Ултӑ ҫулта 200 ытла тӗрлӗ объект хута янӑ. Сӑмах Канаш районӗнчи Сухайкасси ял тӑрӑхӗ пирки. Вӑл пӗрре мар Раҫҫей шайӗнче те палӑрнӑ. Сухайкассисен пуласлӑхӗшӗн 33 ҫулти ертӳҫӗ Павел Семенов хыпса ҫунать. Ун патӗнче хӑнара Вероника Павлова корреспондент пулса курчӗ. Сухайкасси ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Павел Семенов пирӗн пултарулӑх ушкӑнне мотоблокпа кӗтсе илчӗ. Ҫумӑр пӗлӗчӗсем капланса килнипе уйри утта ирех пуҫтарма пикеннӗ вӑл. Мӑшӑрӗ Наталья тата ачисем Василисӑпа Арсентий та ашшӗне пулӑшаҫҫӗ. Чӑн та, ҫемье сайра хутра кӑна пӗрле пухӑнаять. Ялта ертӳҫӗ пулма ҫӑмӑл мар. Кӑҫал ҫеҫ халӑх пуҫарӑвӗпе 27 проект пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Тепӗр чухне рабочисем е техника ҫитменнипе Павел Семенов хӑй те ӗҫе кӳлӗнет. Питӗ савнӑ пӗр-пӗр унпа. Поселени такки пӗтет, мӗн тӑваҫҫӗ ҫак? Ҫавӑн шухӑра пӗр-пӗр питӗ кулянатпӑр. Мӗншӗн? Поселенисем пӗтӗҫ тенӗре кулянатпӑр питӗ. Главасем пулмасть терӗҫ вӗт. Пире глава кирлӗ мар. Урӑх глава кирлӗ мар? Чи кӑсӑкли пуҫлӑх пулма вӑл шутламан та. Ялта тирпей-илем кӗртес тӗллев ҫеҫ пулнӑ. Мал ӗмӗтлӗ ҫамрӑка ертӳҫӗне лартсан вара ултӑ ҫулта 200 ытла ҫӗнӗ объект хута янӑ. Кашни урамӑн ятне илемлӗ стендсем ҫине ҫырнӑ. Юнашарах ача-пӑча лаптӑкӗсем. Сӑмах май, вӗсен шучӗ вунпиллӗкпе танлашать. Ҫӗнӗ саманари хуҫа пире. Ҫӗнӗ саманари хуҫа. Ҫӗнӗ саманари ӗлӗкхи ӗлӗкхи самана пулнӑ, ку ҫӗнӗлле. Ун чухне урӑхларах самана пулнӑ, халь урӑхла самана. Саманаллӑ. Ҫӗнӗлле ӗҫлемесӗр кунта хавас хӑвӑрта. Паллах. Ҫавна ҫеҫ кӗтнӗ пекех туйӑнать тепӗр чухне ҫапла-и? Ӑслӑ транспорт чарӑнӑвӗ те тӗлӗнтерет. Ӑна хӑпартма чылай пулӑшакан тупӑннӑ. Тӗслӗхрен, Перекет банкӗ пӳлӗмпе хӗвел панелӗсемпе Шупашкарти пӗр предприяти тивӗҫтернӗ. Кунта кондиционер та пур. Ҫапах та ыттисен ӗҫне хаклама пӗлменни пӑшӑрхантарать Павел Юрьевича. Нумаях пулмасть павильона такам тустарнӑ, сӑнав камери пурри те хӑратман сӗмсӗрсене. Ҫавӑнпа та ку хатӗре ӑна ӑслӑ блок теҫҫӗ, хальлӗхе вырнаҫтарма васкамаҫҫӗ. Вӑл транспорт куҫӑмӗн йӗркине пӗлтерет тата ун урлӑ полици ӗҫченӗсене те чӗнме пулать иккен. Юлашки ҫулсенче ял ҫӗнӗ пӗвесемпе пуянланнӑ, пурӗ шыв хӗрринче канмалли 21 вырӑн йӗркеленӗ. Ялта выльӑх шучӗ сахалланнипе улӑхсене хыт-хур пусса илнӗ, каласа парать Павел Семенов. Ҫавӑнпа та типӗ курӑкран пушар тухас хӑрушлӑх пысӑк. Ҫывӑхра шыв пурри пысӑк инкекрен сыхлать. Хӗлле пӗвесене сывлӑшпа тивӗҫтерме ятарлӑ хатӗрсем ӑсталаса лартнӑ. Ҫут ҫанталӑк илемӗ хавхалантарать те пуҫлӑха малалла ӗҫлеме, сиплӗ курӑк пухма та ӳркенмест вӑл. Суха ятпа чей хатӗрлесе кӑларать. Хастар ял пуҫлӑхӗ пирки тӗплӗнрех паттӑрсем пирӗн хушӑра ҫӗнӗ кӑларӑмра каласа кӑтартӑпӑр. Ӑна пирӗн телерадиокомпани сайтӗнче тупма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Святослав Петров, Дмитрий Макаров.